Сан кхин дийца хӀума дац. Баркалла, Дела реза хила. Яхьъя-Хьаьжа, хӀинца хьо вай вистхилуьйтур ву. Хьо мет хӀара тӀе йоуьйтур ю вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делан къинхетам хила шуна. Делан маршалла хила шуна. Схьабаьхкина Дела реза хила шуна, малхбалехьа, малхбузехьа, массо а тайпанаш вай матана, ялхой, битарой, хой аьлла хьалера, делахь а хӀокху вай дийцаре схьабаьхкинчу нахана массарна а Дела реза хила. Оцу лаьтташ волчу къонахчо ма-дийццара ду, тӀаккха цо ца дийцинчунна тӀе, аса дехийна доцуш, ас олу, дуьхьал хилча меттиг хир ю те, со ихьа лаьа суна. Ихьа лаьа. ХӀара тайпанаш хьехадо-кх, вайна ма хаьара тайпанаш. Дала бохург олу ас, Джалла Джалалуху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس, хӀай нах, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى, Адамах, Хьавех кхоьллина цхьана зудчух нах дара шу боху. Цул тӀаьхьа وجعلناكم شعوبا, шу тайпанаш дина ша боху. Тайпанаш хьанехера гора, милехера гора олуш дуй вай? И гарнаш дира, хӀунда дира шу аьлла бахахь, لتعارفوا, шуна вовшийн довзийтархьама дира. Адамера дуьйна цхьа а тайпа доцуш, мичара ву, хьенан ву, мила ву, мича гора ву хуур доцу дела довзийтира, لا لتفاخروا, аша вовшашца куралла ян, тайпанаш тхан тайпа тоьлий, шуьнаг тоьлий бохуш дуьнен чохь аша куралла ян, цунна ца кхайкхира ша боху, ца кхоьллина ша шу. ТӀаккха إن баккъалла бакъ ду عند الله, Далла гергахь أتقاكم, сий дерг мила ву хьуна аьлча, Делах кхоьрург ву. Делах кхоьрург декъала волуш вехар а ву, декъала волуш лийр а ву, декъала волуш маьхьшарехь гӀаттор а ву, декъала волуш терзан тӀехь тоьлла суртан тӀехь дагӀа ялсамчу гӀур ву. ТӀаккха тайпанаш цундела кхоьллира аьлла. Нашхахь 13 тайпа къаьстира вайн тептара, со ма-дийццара гена ду, дуьнен чохь, хӀокху сохьта, хӀокху дуьнен чохь лелаш волу нохчо цӀе йолуш волу, шен да а, нана а нохчо долуш долчу къомаха, оцу Шемара Сайд-Ӏалвис Шема цуьнан тӀаьхьенах, уьш кхо кӀант ваьлла, царах схьаболабелла уьш, оцу гуьржийн дозанна а Ӏийна схьабаьхкича, Нашхахь 13 тайпа къаьстина вайн. Нашхахь 13. ТӀаккха уьш оцу 13 къаьстича ладогӀал шайна, وعاش уьш في بقعة ЧӀебарлахь. Уггар хьалха ЧӀебарлахь лаьттара, хьала ма Нашхара схьадоладелча адам ЧӀебарлахь лаьттара. ТӀаккха ثم جاء Таймасха бохург веара من عساكر إلى بقعة Чечен нохчийн юкъа кхин паччахь веара хӀокху беттан схьа. Таймасхан цӀе йолуш. وأخرج الكفار, керстанах цо дӀа а баьхна, وبقية البقعة, хӀара вайн мохк кхалеттан бусалба нахана баьсса бисира и керстанах цо боха а бина. فحينئذ оцу хенахь جاء الشيشان, и нохчий баьхкира, ليملك, хӀара мохк долахь бан баьхкира уьш. ТӀаккха وأخذ, мохк схьа а эцна, فأول من جاء منهم أهل, уггар хьалха баьхкинарш беной бу, шолгӀа тӀаккха эцу меттара Ӏаьндар охьабаьхкира. ثم جاء цӀонтарой баьхкира, Ӏаларой баьхкира, ялхой баьхкира, охьабогӀуш ладогӀалаш. ТӀаккха зандакъой баьхкира, وكلهم جاءوا, уьш من ولاية Макажара, хьовсал гайтий, нахана вайгахь цхьа цамгарш ю Делан халкъах лелаш, массо а ярташкара адамаш ду вай, керла тӀевеана кхелхина стаг мичахьара веъча, тӀевеана стаг вара олуш ду кхин вай, дуй, тӀевеана стаг. ЧӀебарлан чӀебарло олуш, кхечун кхечо мелхах хилча, элаш хилча тӀевеана стаг ву олуш дара, и нах схьабийцинарш, и ша берриге Макажара охьабаьхкира. ТӀаккха баьхкира Макажара. وجاء Билттой, Белхтой баьхкира, Устрадой къойкъа баьхкира, Содар, и Содар меттехь ю. Гендаргой баьхкира, тӀаккха من قرية Хьаркъалара, هي иза من قرى ЧӀебарлахь ю. وجاء Эхашбатой баьхкира, من قرية, юьртара من أسفل, Ӏаьндан юххерчу эццара схьабаьхкира. Шоной баьхкира, من قرية Зилара. Эрсаной баьхкира, тӀаккха Гила бохучу меттера. Энганой баьхкира, ГӀордалой баьхкира, من قرية ХӀиндар. ЧӀебарлахь ю шуна и. ТӀаккха ЧӀебарлахь ю аьлла. وجاء Дишной баьхкира, Дишнара. فإن Гезалой خرج من ЦӀонтарой, Гезалой ЦӀонтарой шина вешех баьлла. Битарой, Ялхой هم أخوين, ши ваша ву. Эццара схьабаьхкира уьш аьлла ду. ТӀаккха ладогӀал шайна. Вайн къаьстина долуш оцу тайпанашха. Вайн дай, ас шуьга ма-вуьццара, Сайд-Ӏали Шемин кхо кӀант хилира, уьш охьабаьхкира, оцерах цхьанна кхо кӀант хилира, Абулхан, Шамхалхан, Хьамзатхан. Оцу виъначу кхаанна цхьаьна кхо кӀант хилира. И Шамхалхан вахара, тӀаккха Шамхалхан вара, Исмаил кӀант вара цу Татархан цӀе йолуш. Татархан кхо кӀант вара. И кхо кӀант хьалхарниг и Шамхалханна, Аврханна, Нохчо, Нохчо цӀе ю цуьнан. فذهب Шамхалхан вахара إلى ولاية Авари, лома цӀе ю Авари, لإقامة دين الإسلام хӀотто вахара и. И чисти аварцаш вайх бевлла бу. Дела дуьхьал шайна. ТӀаккха хӀара Аврхан вахара إلى ولاية ТаргӀул, لإقامة دين الإسلام хӀотто, гӀумкий вайх бевлла бу. ТӀаккха иштта схьабаьхкира, وأقاموا دين الإسلام хӀоттийра, وهم من أجداد гӀумкаш бу уьш. وذهب Аврхан вахара لإذاعة دين الإسلام, маттахь ду, шо ма велира со. ТӀаккха وهم من أجداد авари бу уьш, ثم جاء нохчой схьабаьхкира إلى ولاية, хӀокху махка схьабаьхкира, нохчой церах схьаболабелира аьлла ду. Хезирий шуна, кӀентий? ТӀаккха халкъо хӀокху, хӀинца хӀокхо дийца шен маттахь дийцаргахь, тайпанаш тхо деза дарий, тхан сийла дарий, тхан говр хьалха яллерий бохург къамел дац. ТӀаккха хӀара гӀуллакх дуй хьуна, иштта наха вовшах диттара аьлла, тӀаьхьара туьйсу, уггар хьалха оцу хӀокхара шу дуй хьуна, дакъаза ма яла хӀара, Гелгина нах баьхкира тхуна тӀе. Деллахь, наха диттара кхин адамаш вовшах. Вай кхетча мегар дацара туьй аьлла. ТӀаккха ас вела а велла, эла ас нажас а. Ӏаддитийша, хӀан-хӀа, ма дита вай и, гулло вай аьлла. Делахь гуллуш хилча, иштта Ялхи-Махка вайна ма хаьара, хӀара Ялхи-Махка, Ялхи-Махка уггар ярташлахь миска юьрт ю иза. Ю хӀара Ялхи-Махка. Делахь а, оцу ЧӀебарлара схьаихина долуш долчу оцу махлукъата юкъахь а, хӀокху чохь 9000 кӀур богуш юьрт хилла, хьалха ялхой нохчой хилла, цхьа вон ун диъна балабелча, тӀаккха цхьаберш хӀокху тхан биссаш, майртнарнаш, гелдигарнаш, тӀаккха цо ойла, и дӀабахана нах хӀокху чу дӀабахана бу, тӀаккха жугӀуртхой, майртнарнаш схьабаьхкина тхан тхеш болуш дара, тӀаккха оцу цхьаболу оцу Теркаш НогӀмирзиятара схьабаьхкинарш, ас шуьга боху, Нашх и вайн 13 тайпа къаьстачу заманчохь уьш оцу Аргунций охьабахана. Ша берг схьабаьлла меттиг эццера. ХӀо меттехь, хӀо тхан кешнашкахь цхьа вели ву, вайн тайпана а вац шуна. Иза воккха хьажий, Киши хьажий валале, гуттар баьӀнашкахь хьалхалера хилла иза, тӀаккха иза оцу шире велис, адам догӀанна гатделлачу заман чохь, нах тӀе а богӀуш, догӀу а боьлхуш, иштта меттиг йолуш хилла, хьажа Эртанхь вехаш волчу хенахь, иштта догӀанаш дийхира царна масийтта дийнахь. ТӀаккха мурдаш, туркхаш ара а баьхна, мурдаш кхоьллина. Хьаьжас аьллера, вай Ялхи-Махка оцу велина тӀе зерате гӀур ду, догӀа деха аьллера, оцу буса догӀа дилхира. ЧӀогӀа дилхира махкана кхачам беш. ТӀаккха хӀинца вай хӀун де элира, Дала ша йина ваӀдо кхочуш вайн догӀа а делхийтина, гӀур ду боху ваӀдо вай кхочуш еза аьлла, шайн мачаш пхьарс кӀел вехкина, хечиг вогуш хьалабина шен оба схьа хьажа хьалха а ваьккхина, хӀетахь дуьйна схьа а вогӀуш, и вели ас кешнаш вай метта уьш вай тхан кешнаш. И кешнаш хӀокху чу вай дахкале хьалха, вайн дай бахкале хьалха, гӀалмакхий баьхна хӀокху чохь. Оцу чергсий вайл Делан элча дуьнен чу валале, 260 шо хьалха чергсий баьхкина шу, оцу Ӏаьрбийн махкара, вай санна къурайший бу уьш. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа 260 шо даьлча нохчий баьхкина. ТӀаккха оцу гӀуьйка, оцу гӀалмакхаша вайн ницкъ ма болийша, вайн бусалба вежарий бу аьлла, гӀеххьа пачхьалкх дайна схьа а баьхкина, оцу чергсаша гӀо деш, байинарш байа а байина, биснарш оцу Теркара баьлла калмекаш аса дӀалаьхкина бу. Оцу тхан кешнашкахь дӀабоьхкина, хӀинца оха хӀокху сахьте чохь декъий охкучу заман чохь, аша кешнаш охкуш ю, тхуна церан дӀайоьхкина хӀуманаш карош, дети елхьий карош, харцхьа боьхкина, шортта оцу тхан кешнашкахь бу уьш. Вай дахкале кхетий шу? Иштта вайн дай хьалха лаьттина меттиг ю, тӀаккха иштта и вели воцчохь, и схьаяьлла меттиг иза а ю, йоккхачу юьртан, оцу шуна гуш волчу махках йоккхачу юьртан олу. И 9000 кӀур богуш меттиг хилла, хӀокху башха дисина, тхо пекъарш дисна, шайн меттиг шаьрий хилла, шайн ирсана, шайн аьрриг охьадахана. Иштта белла, валакин декхар хӀун дара хьуна аьлча, бусалба нах дукха нах бу хӀокху меттехь. Делах кхерар. Бакъду, вайна юккъехь йоккха цамгар ю-кх, хӀун цамгар ю хьуна аьлча, зулам дан доьлла-кх вай, вай деш долу зулам ваьшна ду. Оцу машен екъашца, кхин долчуца оцу халкъо деш долу хӀума пачхьалкхана деш ма дац, и вайна зулам ду-кх. «إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم», боху Дала. Аша нагахь санна нахана дика боху, шайна бу. Хьал президент кхайкхинарг ваьа ца веачий ма дац хьал шу шай. Собар, собар, хаза ду, царна ладогӀалаш, аша дика боху бой, шайна бу, аша вон боху бой, шайна бу аьлла хир Дала. И беш болу болх вай вовшашна вон бу-кх иза, цхьа зулам дер ду-кх цунах. Ас къамел сацуьйту, со чекхвелла.